Bonjour, bienvenue sur Polynésie, la première télé et radio. Bonjour Suzanne. ʻIa ora na Pascal, ʻia ora na tātou i te fārerei i teie taime. Merci de nous accueillir chez vous. On est ravis de vous accompagner le temps d'une petite heure, 50 minutes pour être précis, jusqu'à 10 heures. Émission Souvenirs qui évoque vos souvenirs. C'est vous qui alimentez cette émission avec une porte d'entrée qui s'appelle le standard, avec un numéro à composer, le 40 86 16 00. Aujourd'hui, les matahiapo d'autrefois. I terā tau, hora 9, hora 10, tuhaʻa piti o teie faʻanahoraʻa tā tātou, i teie mahana, e haʻamanaʻo tātou te parau o tō tātou mau metua paʻari ānei, metua matahiapo, te pāpāʻū ānei, māmāʻū, ʻo kōmā mā, ʻo kōpē mā. E aha te haʻapiʻiraʻa o tā tātou i fānaʻo mai nō roto roa mai i tō tātou mau metua paʻari, te here, te faʻatura, te ʻohipa ʻutuāfare ānei, te faʻaʻapu, ʻaore rā te tautai. Avant de plonger dans vos souvenirs, ce partage de ces gens que vous allez mettre à l'honneur, hein, vos matahiapo de sang, de cœur, racontez-nous ces belles histoires. Avant cela, on fait un petit tour sur l'éphéméride. C'est jeudi aujourd'hui. C'est le 11 juin, avec forcément des anniversaires dans votre entourage, dans votre famille, parmi peut-être des collègues de travail. On va souhaiter un bon anniversaire à celles et ceux qui sont nés un 11 juin. Et puis, il y a deux prénoms qu'on souhaiterait mettre à l'honneur aujourd'hui, hein. C'est pas nous qui avons choisi, c'est le calendrier. La Saint-Barnabé aujourd'hui, bonne fête si vous portez ce prénom, et la Saint-Yolande. Mahana 11 nō tiunu teie mahana, tātou hoʻi e faʻahanahana nei tō tātou ʻōroʻa mahana fānauraʻa, ʻoutou e mahana ʻoaʻoa nō ʻoutou i teie mahana, ʻia maitaʻi ʻoutou i te taʻatoʻaraʻa o teie nei mahana, nō ʻoutou atoʻa e Barnabé mā, e Yolande mā. C'est l'heure de mettre en route la machine à remonter votre temps. 5, 4, 3, 2, 1. Et nous voici dans votre tête, dans votre passé, avec le standard qui est ouvert, hein. Si vous avez envie de parler de votre grand-mère, de votre grand-père, quels souvenirs vous en gardez, ce qu'ils vous ont transmis. Ils vous ont forcément transmis des choses, raconté de belles histoires, peut-être même des légendes. Faites-nous part de ces souvenirs au 40 86 16 00. C'est peut-être une des émotions qui ressortira le plus, hein, aujourd'hui, ce souvenir des gens qui sont peut-être plus de ce monde, devenus des étoiles, mais qui garderont à jamais des souvenirs ancrés dans votre mémoire. E aha tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai nō kōmā mā, nō kōpē mā, te ʻohipa o tā tātou i ʻapo mai, nā roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa ia tātou, tātou e metua teie mahana, e aha te ʻāʻai, e aha te huru o tā rātou raveraʻa, te haʻapiʻiraʻa ia tātou i roto i te oraraʻa, te mau mahana atoʻa, te mau mea atoʻa tā tātou i ʻapo mai, ʻua faufaʻahia nei tātou i teie mahana. Faut-il encore vous préciser que vous pouvez intervenir en français, en tahitien, dans la langue dans laquelle vous êtes le plus à l'aise. Allez, on file au standard, Suzanne. Pōrīnetia Tahi, ʻia ora na. Bonjour. Kaʻoha nui, Suzanne et Pascal. Bienvenue à la maison. Kaʻoha nui. Pascal, c'est Veitiare. J'ai pas pu passer et te dire bonjour vendredi l'autre jour, mais je vous fais juste tous les deux de gros bisous depuis Hiva Oa et je vous écoute. Donc, c'était juste pour vous dire kaʻoha nui. Ah ben, c'est gentil. Vacances, déplacement professionnel ? Vacances. Aïe. Alors, vacances, j'oublie tout, c'est ce que dit la musique. Mais nous, on n'a pas envie de tout oublier. Est-ce que tu as envie de nous parler d'une matahiapo, d'un matahiapo, d'une grand-mère, d'un grand-père qui ancre ta mémoire, tes souvenirs ? Bah, disons que là, je suis aux Marquises, donc les terres ancestrales du côté de ma maman. Je suis sur Hiva Oa, donc l'île de mon grand-père. Et bah, c'est un retour aux sources, hein. Tu sais, quand on vit à Tahiti et qu'on ne se déplace pas autant qu'on le souhaiterait, le simple fait de revenir sur les terres familiales, c'est un souffle de bonheur, c'est juste une évasion, quoi, hein. Et donc, du coup, oui, c'est les souvenirs avec les cousins, les cousines, les copains de quartier et tout, les tatis, les tontons, et tout simplement, bah, tu remercies tes grands-parents, bah, pour ce cadeau, en fait. Donc voilà, c'est surtout ça. Et c'est le plus important, évidemment, qu'il y ait eu ces échanges, cette transmission, hein, un mot qui nous est cher, de ces moments passés avec les matahiapo. C'est un séjour que tu vas déguster à la seconde, j'imagine, avec la petite famille. Que du bonheur, j'ai envie de dire. Exactement, exactement. Donc, c'était surtout pour vous faire un gros coucou et merci de partager votre bonne humeur jusqu'au marquis. C'est gentil, Vaitiare, on t'embrasse, embrasse toute ta petite famille et profite bien. Sortez les albums photos, hein, s'il y en a, allez-y. Compte sur moi. Māuruuru, bisous, à part. Māuruuru maitaʻi ia Vaitiare nō teie manaʻo poto nō tō ʻoe, nā mua roa hoʻi ia te haʻamāuruururaʻa mai ia māua i roto i teie ʻohipa, te tāpura, teie tārini tā māua. Tē haʻamanaʻo ra ʻo Vaitiare, ʻua reva atu ʻōna i te fenua Hiva ʻOa nō tāna tau faʻafaʻaearaʻa, te mea faufaʻa ra nāna e tāpeʻa mai teie fenua Hiva ʻOa, e fenua ia nō tōna mau tupuna, fenua teie nō tōna pāpā rūʻau. Les Matahiapo, quels souvenirs vous ont-ils laissés ? 40 86 16 00, partage de souvenirs. Vous pouvez nous envoyer les photos également, hein, à votre disposition, le mail qui s'affiche sur votre écran, photopremiere@gmail.com. Vous nous envoyez les photos de votre famille, des Matahiapo évoqués ce matin, et on les diffusera évidemment en télé avec grand plaisir. Te aroha ia rahi, ʻia ora na. Bonjour. Allô. Hey, ʻia ora na. ʻIa ora na, Manava. ʻAta, manaʻo haʻamāuruuru maitaʻi ia ʻōrua. Tutana. Māuruuru, pāpā. Pāpā. Nō Tuamotu mai teie. E, ʻia ora na, tō te pae Tuamotu. Pāpā Tuairau terā. ʻAita, te manaʻo, manaʻo turuha e te tāvana tō mātou i Faʻaʻā. ʻAita ito, tā ʻoe ʻōpuaraʻa. Pae hopeʻa, tā ʻoe hoʻi i te maitaʻi. Tē turu atu nei te parau tāvini huiraʻatira nō Tikehau, ā. ʻUa oti tēnā tuhaʻa mātāmua nō te hōroʻaraʻa mai tō tātou manaʻo i te hora 8, hora 9. ʻUa oti tēnā tuhaʻa. Tē tupu mai te tuhaʻa piti o te faʻanahoraʻa tā tātou. E aha tā ʻoe e nehenehe e tāpeʻa mai i te parau tō tātou mau metua paʻari, tō tātou mau matahiapo i terā tau? Voilà le sujet. ʻAita, e parau atu i teie nei, ā? Nehenehe, nehenehe. Nehenehe, pāpā. Tē faʻaroʻo atu ra. Ok, ok. ʻAita, māuruuru maitaʻi. ʻAita, terā mau metua i terā tau, ʻaita e nehenehe e parau i te maitaʻi tā rātou mau faʻanahoraʻa. E hoʻi e ia mātou paʻi, 69 matahiti tōʻu, teie nei. E, mea maitaʻi terā mau rūʻau i terā mau tau, te pae nō te maʻi, tē vai ra tā rātou hoa rāʻau Tahiti. ʻAita e nehenehe e parau i te maitaʻi o terā mau rūʻau, mea maitaʻi o tā rātou mau tamariʻi, muri iho paʻi, ā, mau tamariʻi, mea maitaʻi roa. Haere noa mai paʻi te tau tō mātou, ʻaita te tamariʻi faʻaroʻo ʻaha. E ʻua faufaʻahia ʻoe, pāpā, i roto te tau i ora mai ʻoe piʻi iho roa i tō ʻoe mau metua paʻari, te mau matahiapo? ʻUa faufaʻahia ʻoe? E teie faufaʻa i roaʻa mai ia ʻoe. ʻUa ʻōpere atoʻa ʻoe i tā ʻoe mau tamariʻi? Auaʻe rātou. Auaʻe tā mau metua paʻari, ā. Fānau i tāʻu paʻi tamariʻi, mea maitaʻi ia. Auaʻe mau metua paʻari i haʻapiʻi iāʻu. I te mau tamariʻi i te tau tāʻu, ā. Fānau i te tamariʻi, faʻaʻamu. ʻAita, terā ia noa paʻi ia te mau manaʻo, ʻaita, mea maitaʻi roa terā tumu parau tā ʻōrua. Māuruuru. ʻAita paʻi noa mai ʻōrua iāʻu, ʻaita, māuruuru rā, te parau rā mai ʻoe terā tumu parau te ia. Māuruuru rā ia ʻoe, pāpā, te niuniuraʻa mai. Māuruuru, pāpā. Māuruuru maitaʻi ia ʻōrua. Et belle journée. Merci d'avoir pris le temps de nous appeler. Nānā, pāpā. Māuruuru maitaʻi ia pāpā Pueiro, merci à papa Pueiro qui a 69 ans aujourd'hui. Il se rappelle encore de l'éducation qu'il a eue avec ses grands-parents, hein, donc les matahiapo, et qu'il a ensuite transmis à ses enfants. Quelles sont les valeurs, hein, transmises par vos matahiapo que vous évoquez sur notre antenne ce matin ? 40 86 16 00. Bonjour. ʻIa ora na. Bienvenue. Tutana Pascal. ʻIa ora na, pāpā. E, māuruuru i tā tātou tumu parau nō niʻa iho ʻoia i te mau matahiapo. I terā ra tau i te oraraʻa, te mau matahiapo, ʻo ʻōna te ʻāfata teata. E, ʻo ʻōna atoʻa te nehenehe e haʻapiʻi i te mau mea atoʻa. E, ʻua ʻite tātou i te matahiapo, te mea pūai rātou i te pae faʻaroʻo, ʻo te pure i te Atua. ʻIa tāpati anaʻe e parau hoʻi rātou e haere i te pureraʻa. E, ʻia tae i te mau taime e haʻapiʻi mai rātou e nā ʻō ʻoe ʻia tanu i te māʻa. E, ʻia tanu ʻoe i terā mau māʻa tei raro tō rātou hotu, mai te taro ānei, tarua, e aha atu, e tanu ia ʻoe i te ʻāvaʻe ʻāpī. E terā mau māʻa tei niʻa te hotu, e tanu ia ʻoe i te ʻatiraʻa ʻāvaʻe. E, ʻia tanu anaʻe hoʻi ʻoe, ʻaita hoʻi e hape, e noaʻa iho ā. Mai tā rātou e parau. E, pāpā, e? Te mau rūʻau i terā tau, E mau haʻapiʻiraʻa tā rātou, ʻia noaʻa i te tamariʻi tō rātou oraraʻa nō a muri aʻe. Terā tō rātou huru. Tae mai iāʻu i teie mahana, ʻua haʻapiʻi atoʻa vau i tāʻu mau tamariʻi, ʻia au i te tahi mau haʻapiʻiraʻa i hōroʻahia mai tō mātou mau matahiapo. E tē vai ra iho ā tei faʻaroʻo mai, e ʻua manuia rātou i teie mahana. Terā ia, nō te mea, e haʻapiʻihia ʻoe nāhea ʻoe tahuti te māʻa. Haʻapiʻihia ʻoe nāhea ʻoe ʻia tunu i terā māʻa, terā māʻa. Pauroa, terā rā, tā tātou māʻa i terā tau, ʻaita e hoa e tauiraʻa, tarua e maniota, e miti haʻari, te reira noa te tāpiri, miti hue, e te reira atu, ʻaita e māʻa, miti e tau faʻahou. Miti e tau, ʻaita. Nō reira, terā ia te huru o te oraraʻa, haʻapoupou i te mau matahiapo i roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa. Nō reira, i teie tau, ʻia tae ra mai tō rāpae, ʻua huri te ʻapu. E nō terā atoʻa ture, ʻia tāʻiri anaʻe ʻoe, faʻahapahia ʻoe. Terā ia te tahi hape. Nō te mea tō tātou hīroʻa tumu te tamariʻi māʻohi, e piti hiʻoraʻa. Tē vai ra te tamariʻi e faʻaroʻo ʻōna i te parau, tē vai ra te tamariʻi ʻaita ʻōna e faʻaroʻo, e tāʻiri ʻoe iāna. Terā rā ʻia tāʻiri ʻoe iāna, e faʻaʻite hoʻi ʻoe, terā te tumu pāpā i tāʻiri ai iā ʻoe, nō te mea ʻaita ʻoe e faʻaroʻo i ʻō. E pāpā, e pāpā, i terā tau, mea ʻetaʻeta te haʻapiʻiraʻa a te mau metua paʻari, mai tā ʻoe e faʻahiti ihora te parau o te tāʻiri, ʻaita anaʻe e faʻaroʻo, e tāʻirihia te tamariʻi, e haʻapiʻihia ʻōna, e parauhia nō te aha ʻōna e tāʻirihia ai, ʻia ʻite mai te tamariʻi e te auraʻa ʻōna i tāʻirihia ai. E haʻapiʻi mai te metua paʻari. ʻAita rā rātou e tāʻiri, te moʻotua paʻi ia. ʻAita rātou e tāʻiri, e haʻapiʻi rā rātou, e terā te tumu tō ʻoe pāpā i tāʻiri ai iā ʻoe. Iā ʻoe nā ʻō. E ʻoe, pāpā, ʻua ʻapo mai ʻoe i teie faʻanahoraʻa i roto roa i tō ʻoe ʻutuāfare, nā niʻa mai tā ʻoe mau tamariʻi, tā ʻoe mau moʻotua ānei, tā ʻoe mau hina? Teie huru raveraʻa tā tō tātou mau matahiapo i terā tau? ʻUa ʻite ʻoe, e teie tamahine, i niʻa iho i tā māua iho i fānau, ʻua rave au i terā ʻapo, terā haʻapiʻiraʻa. ʻUa rave au e oti faʻanahonaho mai, terā ia tāʻu e parau atu ra iā ʻoe, tē vai ra tei faʻaroʻo mai, tē ʻore ra tei faʻaroʻo. Terā rā i te moʻotua, ʻaita e nehenehe e tāʻiri. ʻAita e nehenehe e tāʻiri. ʻAita e, ʻua parau mai hoʻi te mau metua paʻari i terā tau, e tae ana ʻoe i te moʻotua, e ʻite ʻoe i tā ʻoe. E ʻaita hoʻi i hape. ʻAita hoʻi i hape, e au ra paʻi e te moʻotua, ʻia parau na ʻōna ra, ʻaita tā ʻoe parau ē, ʻaita e noa. E mea te huru ra paʻi, ʻaita, e parauhia paʻi, ʻaita paʻi e feu rouge, ʻaita e feu vert noa, oui noa. E manaʻo ʻoe, ʻua tano ʻoe feu vert nō ʻoe. E roto hoʻi te mea tano roa, nō te mea tano e hope ʻāvaʻe, tei niʻa hoʻi ia pāpāʻu. Ok, nā reira. Māuruuru, pāpā. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi nō teie manaʻo tō ʻoe. Belle journée, merci pour le partage. Donc, les grands-parents, en tous les cas, pour lui, hein, ses grands-parents, pardon. C'est un tout pour lui, hein, de par leur foi. Tous les dimanches, il fallait aller à la messe. Donc, on apprend à cette époque-là à planter les taros, les maniocs, suivant la lune, hein, si c'était la pleine lune ou autre, la transmission aussi, hein, donc aujourd'hui, il a transmis à ses enfants, inculqué à ses enfants la valeur de la vie. Il y en a d'autres qui l'ont acquise, mais d'autres non, hein. Donc aujourd'hui, en tous les cas, il remercie à tous ses matahiapo. Et nous, on vous dit merci également de prendre le temps de nous appeler pour évoquer ces souvenirs autour du thème proposé aujourd'hui, hein, qui nous est cher. On avait vraiment hâte de vous le présenter, ce thème, les matahiapo d'autrefois. Vos matahiapo, que vous ont-ils laissé ? Y a-t-il eu transmission, des souvenirs gravés à jamais ? C'est ce que vous évoquez sur notre antenne ce matin. Tō tātou mau kōmae, kōpae, ʻia ora na. Bonjour. Allô, allô ? Allô. Allô ? Hey, Manava, bienvenue. ʻIa ora na. ʻIa ora na, voilà, et c'est pour les matahiapo, hein, c'est ça ? Oui, tout à fait. Oui, ben, bonjour tout d'abord à vous deux. ʻIa ora na. Merci pour votre émission. Avec plaisir, c'est vous qui l'alimentez. Voilà, donc je vous appelle, c'est pour parler en fait de mes grands-parents, en fait. Ce temps-là, enfin, j'ai pas grandi avec eux. Bon, j'ai vécu quand même une dizaine d'années auprès d'eux. Pour moi, enfin, mes grands-parents, ils étaient d'une grande sagesse. Grande sagesse, hein. C'est pas, c'était des amours, hein. C'était des amours pour moi. Et mon grand-père, pour moi, il était fort. Tous les jours, il était toujours dans le faʻaʻapu. Il était fort, mon grand-père. Et quand on allait à la messe, comme on n'avait pas de voiture et l'église se trouvait loin, et mon grand-père, il allait à pied. Et quand les voitures s'arrêtaient pour le prendre, il veut pas. Il veut marcher. Alors, il y a beaucoup de souvenirs, hein, que je garde de mes grands-parents, ma grand-mère. Et ce temps-là, mon grand-père, le samedi, faisait toujours le hīmaʻa. Et ça, jusqu'à maintenant, j'ai jamais oublié ça. Le samedi, il faisait le hīmaʻa pour le dimanche. Le dimanche, on mangeait du maʻa Tahiti. Et puis, c'était la pêche. C'était la pêche. Et ben voilà, quoi, j'adore mes grands-parents. Ouais, bon, finalement, que là, aujourd'hui, ils sont plus de ce monde. Et sinon, moi, j'ai beaucoup appris de mes grands-parents. Et comme l'auditeur, là, avant moi, il disait que ce qu'ils apprenaient, c'était beau, enfin, c'était bien pour nous aussi, pour notre avenir. Et ça, c'est vrai. C'est vrai. Ils m'ont appris beaucoup de choses. Bon, malgré que j'étais encore enfant, bon, j'ai pu retenir quelques trucs qu'ils m'ont appris, mais ce que j'ai retenu d'eux, c'est ils avaient beaucoup de sagesse. C'est ça. Et forcément, c'est dans les gènes, hein. Je suis sûr qu'il y a de la sagesse en toi aussi, avec tous ces souvenirs que tu évoques. Et il y en a d'autres, j'imagine. Oui, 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 beaucoup. Cette force de caractère de ton grand-père, là. Voilà. Voilà, c'est ça que je voulais partager. Eh, māuruuru, merci d'avoir pris ce temps. Merci à vous et bonne journée. Māuruuru, māmā. C'est le moment de sortir les albums photos puis d'en parler aux enfants en motuʻa de ces souvenirs. On t'embrasse, bisous. Māuruuru nō teie manaʻo, tē parau nei teie māmā i te parau o tōna mau metua paʻari, ʻua ora mai ia i pihaʻi iho roa ia rāua, te parau o te paʻari, la sagesse. Te itoito, teie tō te mau metua paʻari i terā tau, ʻia haere anaʻe i te fare pureraʻa mea haere ʻāvae noa. Rahi te mau manaʻo i poto ra i te taime, tē haʻamanaʻo ra ʻoia i te mau mahana maʻa atoʻa e faʻaineine te ʻāhīmaʻa nō te tāpati, te parau nō te tautai, ʻua here roa teie māmā i nā metua paʻari nōna, ʻōna ʻo tē mau mai te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa nō roto mai ia rāua. Autant dans la libre antenne entre 8h et 9h en radio, on vous demande de faire court, de manière à passer un maximum de personnes, d'aller à l'essentiel, mais là on vous demande de vraiment prendre le temps. On n'a pas de chronomètre pour voir votre temps de parole, d'autant plus qu'on le sait pertinemment, c'est que les souvenirs, quand on les évoque, d'autres remontent à la surface. Et nous, on est preneurs, il n'y a pas de problème. Te aroha ia rahi, ʻia ora na. Bonjour, bienvenue. ʻIa ora na, Pascal, bonjour. Oui. On t'écoute, on est tout ouïe. D'accord. Il n'y a pas de problème. Je peux y aller ? Oui, bien sûr. Concentre-toi sur le téléphone, surtout. Pour ma part, mes ancêtres, c'est-à-dire nos matahiapo, jadis m'ont appris beaucoup de choses. Mais par contre, il y a certaines pratiques que j'étais pas tout à fait d'accord avec eux, parce que nous sommes une famille de pêcheurs à la Pointe des Pêcheurs. D'ailleurs, j'ai monté l'association Tamari'i Pointe des Pêcheurs. Et puis, j'ai vu que nos lagons étaient saccagés par des cassages de coraux, parce que jadis, avec mes grands-parents, nos grands-parents, on mettait des grands filets et puis, pour avoir plus de poissons dans le tete ou dans le hapoa, alors on cassait les coraux pour pouvoir évacuer les poissons de là. À l'époque, hein, on parle pas du présent, on parle de... Oui, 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 parce que tout à fait, exactement. C'est pour ça d'ailleurs, la plantation des coraux se fait là actuellement, maintenant par une autre présidente, Tilda. Et puis je suis très content, et pour moi-même. Et puis, voilà, voilà un peu les pratiques que j'étais pas tout à fait d'accord avec eux. Et ils se servaient aussi, dans le temps, l'appât se servait dépotoir. Ah oui, il y a des choses bien et des choses moins bien. Ah ben oui, parce qu'on prenait notre pirogue et on mettait nos sacs pour une sardine ou pour quoi que ce soit, et on emmenait dans le courant et on balançait dans le lagon. Et ça, bon, c'est vrai, je suis pas contre mes matahiapo, ils m'ont appris beaucoup de choses, mais pas toutes les pratiques que j'ai appréciées, hein. Alors, pour avoir une note positive, par rapport à tes grands-parents, qu'est-ce qu'ils t'ont gardé de positif ? Ah, ben, mon arrière-grand-mère m'a appris le massage et je suis masseur au dispensaire de Punaauia maintenant. beaucoup de choses. Et puis, les attaches, je suis formateur avec Heia Doudoute, qui est à Saint-Joseph. Je suis dans toutes les écoles, ainsi que les hôtels, les confinés qui arrivent de France. Voilà, je suis devenu quelqu'un de très important avec tout ce qui est culturel, hein, voilà, c'est tout. Eh ben, merci beaucoup d'avoir appelé. Je t'en prie, Pascal. Merci pour ce partage. Māuruuru, māuruuru, pāpā. Pāpā, belle journée à la Pointe des Pêcheurs, donc. Mea taʻa ʻē teie raveraʻa, te tahi mau tupuna o teie pāpā, tōna mau matahiapo, te mea ʻo tāna i tāpeʻa mai terā tau, ʻia haere teie mau rūʻau e rāvaʻai, e hī atu, mea vāvāhi te toʻa i terā tau nō te taiʻa mai te iʻa. ʻAita ʻōna e ʻāfaro roa ra teie huru raveraʻa, te parau atoʻa nō te pehu, mea faʻaruʻe noa i roto i te miti. 40 86 16 00, c'est le numéro à composer pour se retrouver à l'antenne pour évoquer vos souvenirs aujourd'hui, les matahiapo d'autrefois. Tō tātou mau rūʻau, ʻia ora na. Bonjour. Allô. ʻIa ora na. ʻIa ora na, māmā. Bienvenue. I niʻa i terā tumu parau tā ʻōrua i maʻiti iho nei nō te mea parau nō te mau rūʻau i terā ra tau. I teie taime, 30 te hapa matahiti tōʻu. Tei niʻa vau i te tahi fenua ʻē i te faʻaearaʻa. Hōʻē taime i te matahiti, hoʻi vau i tōʻu ʻāiʻa. E ʻo vai tō ʻoe ʻāiʻa? E, nō te fenua Pōpora vau. Pōpora. Te fenua ʻē vau i te faʻaearaʻa i teie nei. ʻIa hoʻi vau i tōʻu ʻāiʻa, ʻia tōʻu māmā rūʻau, mea rahi te mau mea e riro e haʻapiʻiraʻa nōʻu. ʻA tahi, terā ia parau nō te moni. Mai te peu tē vai ra tāna moni, mea au roa paʻi nāna tāʻamu i niʻa i te pāreu. Mai iāna, mea pāpū, tē peʻe moʻe tāna moni. ʻO mātou, mea rahi roa tamariʻi moʻotua, e tina. Haere paʻi pāheru ē, mai te peu ē, tē peʻe moni ʻo māmā rūʻau mā. E rave tō mātou māmā rūʻau, tāhuna ia te moni i roto i tāna pāreu, vaiiho noa paʻi i niʻa iāna, terā ia te manaʻo mātāmua. Te piti, tei niʻa ia i te māʻa. Tunu na ʻoe i te māʻa, tē peʻe nei ʻo te ʻohipa haʻamāuʻa. I terā paʻi tau, e hoa, faʻaʻamuraʻa mai ʻōna i te ʻūrī, e ʻere te māuʻa nei. ʻIa tāmāʻa na ʻōna, mai te peu e hachis frites noa atu tā mātou māʻa. ʻŌna tāna frites, tāna rā hachis, e tē ʻōna ʻamu, ʻa rave ia mātou haere pātia atu tāna maraiti. ʻAi ʻōna tō mātou rima, e parau ʻōna mai terā. E aha ʻoe ʻamu i tāʻu hachis? Nā atu ra, e ʻore māmā, e te ʻoe hinaʻaro e ʻamu, e aha, ʻo tō noa i te tāmāʻa, e tāʻu ʻūrī. E te tāmāʻa, tāʻu pēpē. Nā atu, e, māuʻa nei tēnā hachis nō tēnā ʻūrī, tāna māʻa, e ivi. E mea, e te ʻoto ʻamu te ivi, ʻamu ia ʻōna te ivi, ʻa hiʻo atu nā ʻoe te faʻanahoraʻa te rūʻau. E te toru, terā ia te mau rūʻau terā ra tau, te tau, mea varavara paha. E hoa era ia rātou, poʻipoʻi roa, parau nei ʻo poʻipoʻi roa hora 4. ʻAraʻara ʻo te pō roimata, te reira pureraʻa, e ʻere, ʻae, faʻaroʻo mai ʻōrua. E ʻere paʻi te pure 2 miniti, ʻaita, e pure hora, 1 hora, 2 hora. ʻO ʻoe teie e faʻaruru nei tā rāua pure, e, tano, ā? Faʻaroʻo noa paʻi ʻoe tā rāua pure, tiʻa paʻi ʻoe te mea ʻāmene, e riro paʻi ʻoe tiʻa ai nō te haere paʻi, hapu te ʻope, taope, e aha atu. E nehenehe rāua i pure e fea taime, 1 hora, ʻaore rā hau atu? E hoa, nehenehe haere 1 hora, 2 hora, ʻānei, pure, pure te poʻipoʻi, pure te avatea, pure te hē, e aha ia huru. ʻIa manaʻo vau, ʻo fiu tō paʻi te Atua tā mātou pure te raveraʻa atu. E te manaʻo e atu, terā paʻi ia parau e haere na paʻi te mea pureraʻa. ʻOe te hoa, ia ʻoe te uʻi ʻāpī, ā? E. Nehenehe mai mau hīmene a Angelo, Barthélemy, Tapuariʻi, e hoa faʻaroʻo nehenehe mai paʻi tō mātou māmā rūʻau. Ia, i tae ia ʻoutou haere hīmene terā mau hīmene tō te fare pure, haere mai na ʻōna e haʻapiʻi tārava i te rūʻau. Terā tā ʻoutou hīmene, ʻua ʻite ʻoe tūtana, e ʻore roa te ʻanaʻana te hīmene. ʻAita, te reira riʻi noa paʻi te mau manaʻo i te faʻatātari paʻi ia tātou. E, māuruuru, ʻaita, maitaʻi roa teie manaʻo tō ʻoe. Ah, bah, merci pour les souvenirs. Merci à cette auditrice. Donc, elle a dans la trentaine, c'est, on va dire, elle vivait sur Bora Bora, elle est de Bora Bora, donc souvent, elle rentre sur son île. Donc, ce qu'elle garde de ses parents, de sa grand-mère en tous les cas, c'était une mamie très économe. Comment il faut gérer, on apprend à gérer les finances, comment apprendre apprendre à faire la cuisine pour ne pas gaspiller. Donc, ce qu'elle peut retenir aussi, c'est que quand ils se mettent à prier, il faut voir 1 heure ou voire 2 heures de prière. Donc, c'est sûr que pour les enfants, ah, eh oui, on va aller jouer à la rivière, à la mer. Voilà. Et quand c'est le moment venu pour aller à la messe, souvent, tu sais, dans les églises, hein, on entend chanter des cantiques et tout. Tu sais, les jeunes à cette époque-là, ils sont là à chantonner des chansons de Tapuarii ou Angelo. C'est ça, love. Et la grand-mère lui disait, mais au lieu de chanter ça, tu ferais mieux de chanter, d'apprendre à chanter le rūʻau ou le tarava. Ah oui, la rigueur des grands-parents. Est-ce que vous vous rappelez un peu de cette sévérité, en tout cas dans l'enseignement, hein ? Une autre époque, certes, mais qu'en avez-vous gardé ? Quelles sont ces valeurs que vous-même vous avez transmises à vos enfants ? 40 86 16 00, bonjour. ʻIa ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na, pāpā. ʻIa ora na, pāpā, te fārereiraʻa. Nō Bora Bora te paraparau. E, tē faʻaroʻo atu ra pāpā, haʻamārū nā tā tāua rātio ānei, ʻaore rā ʻāfata teata. ʻO te roa, nā reira. Faut pas écouter la télé. Faut pas écouter la radio. Faut rester sur le téléphone. Tē faʻaroʻo atu ra pāpā. ʻAita, ʻo terā paʻi parau nō te mau matahiapo. ʻOia, parau mau roa te reira. ʻIa i paʻari mai i roto i te hitu matahiti, ʻua haere vau i te haʻapiʻiraʻa. E te fenua tā i haere i te haʻapiʻiraʻa, i Makatea. Makatea vau i te reira tau, tau hoʻi paʻi ā, pātia ʻāre pō paʻi Makatea. ʻUa ʻite vau i te huru o te feiā paʻari i terā tau. Tō rātou itoito, e tō rātou haʻapaʻo i te mau ʻohipa atoʻa. ʻAita te tahi manaʻo, ʻaita e hope i te parau hope i te mau metua i terā tau. E, mea tura rātou i terā tau. E paʻari tā rātou arataʻiraʻa, e te faʻatura, e auraro te tamariʻi i te reira tau. ʻUa ʻite mai au, e terā noa ia fenua i Makatea, e haere au i te haʻapiʻiraʻa i te reira tau. Hōʻē haʻapaʻo, hōʻē ara maitaʻi i te mau haʻapiʻiraʻa. E tae i te mahana tāpati, haere au i te pureraʻa. Haere, e hōroʻa mai rātou i te Pīpīria, haere au. Taiʻo atoʻa vau i te Pīpīria, i te fare pureraʻa i te reira tau. Roto i terā mau ʻāre matahiti, tāʻu i ora mai. Mea faʻatura te mau metua i terā tau. E, mea tura atoʻa. E riro nei ʻoe e parau faʻanaho i te mau parau ʻaita e tano. Roto i te tau tāʻu i ora mai i roto i te reira tau. E, mea tura te mau metua, ʻia faʻaturahia tā rātou mau parau. Hou rā e reira faʻaruʻe atu e ʻoe i te reira fenua, e mea nei ʻoe i Tahiti. Tē hoʻi ai tōʻu maraʻa mau metua hoʻi i Tahiti. E hoʻi paʻi ā, École du Val, e ora ra paʻi, ʻino hoʻi te mau nūnaʻa i te reira tau. E reira te reo, te vai ra, mau huru rā, ʻoi. Ora tō mea i reira, te reira atoʻa ia tōʻu mau tupuna vahine. Ora noa ra i te reira tau. E, ʻaita hoʻi e tau i tā rātou ture, e, paʻari auraro, faʻatura. E, ʻia haʻapaʻohia hoʻi tā rātou parau. E mea reira mai, hoʻi mai nei vau i niʻa i te fenua nō Bora Bora nei. Ā, mea ʻino roa atu ia. E tā roa atu ture, a te mau rūʻau te reira tau. Mea ʻino. Te fenua Bora Bora, mai te ʻorometua haere roa atu i te mau tiʻatoro, tae roa atu i te mau metua atoʻa, e ora ra i te fenua. E te tura o tā rātou parau. Faʻatura te tamariʻi i te reira tau, auraro. E aha ʻoe roa e hano i te mau mea tano ʻore. Te faʻautuʻahia ʻoe. Terā te huru ture a te mau metua i terā tau. Faʻatura. I te reira te tamariʻi e faʻataere. Hora, tāpapa ʻoe terā. Hora, tāpapa ʻoe terā. Tē nā muri mai, e faʻautuʻahia ʻoe. E te faʻautuʻa, haʻaʻohia ʻoe, faʻaʻohia te peu, ʻaore, e ʻohie paʻi i te reira tau, ʻaita e fau terā ana tau. E tau, e uhi noa i terā tau. Ā, faʻautuʻahia ʻoe, ʻaore ʻoe ʻohi te peu. Mea te here, ʻaita rā, te hie, ʻōroe, ʻo tonu rā paʻi te māʻa te reira tau. Ā, terā, te faʻanahoraʻa a te mau metua terā tau. Mea māuiui. Te reira tau. Te reira paʻi te taʻa-ʻē-raʻa o terā tau, tae mai teie mahana. Teie mahana, tā e ora nei. I roto i te matahiti i teie mahana. E 64 matahiti tōʻu i teie nei, ʻua paʻari vau i teie mahana. ʻIa nūmera nei au i roto i terā tau ʻāpī ʻua tae i teie mahana, 64 matahiti. Mea ātea ʻo te faʻanahoraʻa te mau rūʻau. E Pāpā, ʻua rave atoʻa mai ʻoe i teie faʻanahoraʻa i roto roa tō ʻoe ʻutuāfare i niʻa ānei tā ʻoe mau tamariʻi, ʻaore rā ʻaita, nō te mea ʻua nuʻu hoʻi te tau, ʻua taui te tau, taui atoʻa paha ia te faʻanahoraʻa. E, ʻoia mau, parau mau te reira, ʻua taui te faʻanahoraʻa. Nō te hoʻi ā ʻoe nei terā arataʻiraʻa tā te mau metua, e huru taʻa ʻē i te tamariʻi. I terā vāhi e manaʻo parauparauhia ra terā mau pāpā i ʻāuʻa nei. ʻAita, māuruuru rā nō teie mau manaʻo atoʻa tō ʻoe pāpā, māuruuru te hōroʻaraʻa mai tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie tumu parau. Māuruuru pāpā. Ah, pas, belle journée, merci pour le partage. Donc, cet auditeur, oui, qui appelle de Bora Bora, il se rappelle qu'à 7 ans, il a vécu à Makatea à l'époque du phosphate. Donc, il se rappelle encore le respect de ses matahiapo, le courage, la sagesse, hein, que l'on peut acquérir venant de ces metua paʻari. Il se rappelle aussi que quand on va à l'église, on te donne une Bible, il faut la lire. En tous les cas, beaucoup de respect. Suite à ça, en revenant sur Tahiti, donc, il a vu qu'il y avait toutes sortes de races, hein, et c'était la même éducation, Pascal. Après, suite à ça, retour à Bora Bora, où justement les matahiapo, que ce soit les matahiapo, les pasteurs, les diacres, ainsi que les parents, ils ont toujours inculqué la valeur du respect aux enfants, et lorsque l'on est puni, tu vas balayer ou ramasser les feuilles, ou sinon ramasser du bois pour le feu. Et aujourd'hui, cet auditeur a 64 ans. Merci en tout cas pour ce partage et d'autres partages qui sont attendus au standard. On a hâte de vous entendre et d'ailleurs, on ne tarde pas. Bonjour, bienvenue à vous. ʻIa ora na, te fārereiraʻa. Allô, allô. Hey, ʻia ora na. ʻIa ora na, pāpā. ʻIa ora na, nō Bora Bora teie, nō Bora. ʻIa ora na, ʻia ora na, pāpā. Susana, ʻia ora na, Pakate, tō tātou fārereiraʻa, nā tō te mau rāveʻa ariʻi o teie tau. Māuruuru, pāpā. Haʻamaitaʻi ai te Fatu. Terā mau metua, terā tau, terā hoʻi mau poro atu te mau pāpā nā mua atu, e te mau māmā, terā hoʻi te ora. I te reira ia mātou ra, ʻaita mātou i tō mātou pāpā rūʻau, ʻoia, pāpā rūʻau, māmā rūʻau terā rā, mea faʻaʻamuhia paʻi mātou i tō mātou metua, tō mātou metua vahine, mau metua paʻari. Tā tō mātou noa ia metua vahine, te metua e faʻaʻamu mai ana. Terā hoʻi te oraraʻa, terā tau, ʻaita e rave atoʻa tā tō mātou metua vahine, riro ʻōna i pāpā, riro ʻōna i te mea māmā, mai te reira, e piti hoʻi tōna. Teie nei pāpā, ʻaita ʻoutou i ora mai pīhoro i tō ʻoutou mau metua paʻari, ʻaita, teie nei, ʻaita, ʻaita, karo pae, karo mai, ʻaita, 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 teie nei rā, teie nei tō ʻoe māmā, tō mātou rā māmā, te au nei, paʻari te mea faʻaʻamu ia vau. Teie nei tō ʻoe māmā, ʻua ʻapo mai paha ʻōna te mau haʻapiʻiraʻa a te mau metua paʻari? ʻO tāna i hōroʻa atoʻa ia ʻoutou? Tāʻu i haʻaparau atu ra, tō mātou māmā ʻua riro e metua tāne, e metua vahine atoʻa nō mātou. I roto nā, nō te faʻaʻapu pauroa, mea haere nō mātou e hiʻo tō ʻupaʻa ane, te haʻapiʻiraʻa paʻi, hiʻo noa e metua, nā reira atoʻa ʻoe te rave. Ia au mea nō paʻari ʻoe i te fenua Raʻiātea. Haʻateatea paʻi, parau riʻi hoʻi ʻatari atoʻa paʻi teie. ʻAita tō mātou oraraʻa, piha tō metua faʻaʻamu, Raʻiātea. E toru paʻi mātou faʻaʻamuhia i ʻō. E piti tuahine, vau mai paʻari. Faʻatere rā mau metua terā hoʻi, faʻatere hoʻi rā, pureraʻa pauroa, haʻapiʻiraʻa tāpati, e nā tua. ʻIa rave na tā mātou mau metua, nā metua, nā paʻi hōʻē noa māʻa ʻānani, ʻōpere nō te rave, ʻore hoʻi terā tau. Hōʻē māʻa ʻānani mea ʻōpere, e tā hōʻē māʻa ʻānani nā fenua Pōpā mai. Nā reira ʻo te ʻāpara, mea tāpūpū, hōʻē noa māʻa ʻāpara, nā mātou ʻo toru. Tāpū ʻōpere. Tō hoʻi terā, terā ia taʻi mau mai te hape mātou cinéma. Mātou cinéma, pārahi hoʻi ia te metua, te tuha māmā rūʻau. E terā tau mātou, ʻai, e terā tau, i Tahiti mā, e mea, i Raromataʻi mā. Nō teie mea, te ʻāpaʻapa e te tāne, e te vahine te acteur, e te Mea nāhea ia, tāpiri te mata? ʻĀpaʻapa, terā tau, ia mātou i te. Ia te ʻāpara, ʻai, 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 E hiʻo mai te māmā. Māmā, e tāpō te mata, e ʻāvaravara mai ʻoe, e rima mai. Faʻaārea noa ia mā e hiʻo nei. E pāʻi te hara mai te mata. ʻAita. Māuruuru. Te parau hoʻata riʻi paʻi, ʻa manaʻo nā paʻi tō māmā, moemoe rā i teie nei, e manaʻo nā. ʻAita, terā noa, maitaʻi noa tātou. Māuruuru, pāpā. Maitaʻi noa tō ʻōrua. Māuruuru, pāpā. Nā reira. Prends soin de toi et tu nous rappelles dès qu'un sujet t'inspire. Celui-là, en tout cas, est inspirant. Māuruuru, pāpā. Māuruuru, Bora Bora en force ce matin, hein. Ah, donc, oui, carrément. Les matahiapo, donc, même avis, hein, sur les précédents auditeurs, tout ce qu'ils ont évoqué des matahiapo d'avant, la sagesse, le respect, l'éducation, en tous les cas, était important, hein. En tous les cas, pour lui, il n'a pas vécu avec ses grands-parents, mais sa mère a acquis l'éducation venant de ses grands-parents. Donc, c'est un tout, hein, apprendre à partager, apprendre à faire la cuisine. Donc, en tous les cas, ce qui l'a marqué aussi, c'est avec sa grand-mère, avec sa mère, pardon, c'est que lorsqu'on regarde la télé, il y a un film qui passe, il y a l'acteur et l'actrice qui s'embrassent, t'as pas le droit de regarder, hein. Elle était obligée de faire ça, Pascal, et de regarder à travers les mains, les doigts. Belle petite anecdote. Māuruuru beaucoup. On a le présent, hein, qui cohabite avec le passé dans cette émission Souvenirs autour des matahiapo. Rendez-leur hommage, c'est ce qu'on vous propose de faire de par vos souvenirs que vous en gardez. 40 86 16 00. Bienvenue sur La Première. ʻIa ora na. Allô ? Hey, Susanna, Pascal, maitaʻi te mahana. Maitaʻi roa, māuruuru. Maitaʻi Patu. E, Willy Peu, e parau nei. Willy. Fidèle au rendez-vous, et toujours un souvenir. ʻAe, e haere roa tāua e niu a taha, niu a te fānau rahi. E, taha. E, Kotorua, nō Pātiʻi rā mātou, Pātiʻi. E, taha. E, Kotorua. E, haʻamanaʻo atu parau metua i Noe, i Noe. Parau noa atu māmā rua e ʻo Hitler. Hitler. Noa atu tōna huʻa. Nā ʻō nā ʻōna parau terā taʻata, i tōna tāpeʻa tāna parau, e parau hoʻi. Noa atu terā huʻa tōna, ʻia. E nō tino, e mea tō taha ia terā māmā rua tō. I tū e terā i ō mātou, terā tau tū nei rā, pū roa te hei, tū rātou i ō mātou, hīmene rā, ʻo hīmene tā roa, ʻia, hope te au, nō faʻaineine rātou nō te tāpati. E pure rā. Tō hai tāʻu i te ʻō tū tau, tāmaʻa nā ʻoe i ʻō. ʻIa ʻoe inu te pope, ʻia ʻoe inu te jus. I te tāmaʻa rā ʻoe, inu nā ʻoe jus, ʻoia tā ʻoe mere tīmaʻa, nā mai e tū māmā rua ʻoe, inu nā ʻoe te pope, pope ia i ʻō. E tau, ʻaita. ʻIa, haere te māʻa, haere te jus, ʻaita. Pā tātou, ʻaita, mea, ko ʻoe tāmaʻa e paʻia, paʻia nā ʻoe, ʻoe inu e te pope. ʻOre nā, ʻia, ʻoia tā ʻoe mere tīmaʻa. Terā ia te huru tū māmā rua o terā tau e tū pāpā rua. Mea ko tū pāpā rua, mea māmahu roa. Tō rā ʻoa, te anuanua tō rā ʻoa. Tō rā ʻoa. Mea hāmene ʻoe i Tahiti, terā ia pāpā rua o tō parau ia roa matahi. Taʻata hau ki terā cinéma La Révolte de Bondy, pāpā rua nō terā. E taʻata, acteur. Terā hau ki tō tāpū, terā film tāpū rā o Anna Chevalier, pāpā rua nō terā. Terā matahi terā. Mea ʻē riʻi terā pāpā rua. ʻAi, e ara mau e pupu, e haere roa mau nei ʻoe e te mea rā. Clinica terā, i ʻō e pupu e terā. I terā fare tō hoʻo, e ʻura fara o mātāmua o Rus. Rohi o Rus, mātāmua. ʻAi, mea tū te mea te faraoa. Haere mau nei te faraoa e nō tāpae roa mai ʻoe, mea ʻō roa e nō faʻakāfē au terā hoa. Nāna parau i tāʻu faraoa pata. E hape nā ʻōna i ʻau tāpira. E tū nei au nei tōna bicyclette, haere nō nā, haere nō nā raro, tō niho te bicyclette, tōna tahe. E tae roa i tāpira, e tā pāpā rua i tō reo taʻiri i te tamariʻi. Taʻiri nā ʻoe, kōna, kō roa e hoʻi niʻa, niʻa, ʻoe nō niʻa, taʻiri tū nei te ʻāvae. Terā ia pāpā rua tō hai, e mea ʻē terā ia taha, e ʻē terā ia e ʻē, e ʻē mea here roa nā tāna tamariʻi. E tui ana e tui, e tui ana e parau, e parau iri ia. Faʻaroʻo nā ʻōna tāna tamariʻi parau ra ia, e tamaʻi ʻōna. Terā ia rua, terā ia pāpā rua o matahi. Terā ia tāʻu faʻatiʻa nō, terā ia. Māuruuru Willy. E, māuruuru Willy, une fois de plus. Te faʻaʻite mai te parau o tō ʻoe pāpā rua. Māuruuru maitaʻi, Willy, hein, qui a vécu à Tahaʻa, Apotoru, se rappelle de sa grand-mère, hein, petite, mais on l'appelait Hitler, hein. Donc, je te laisse imaginer comment c'est, hein. Sévère. Voilà, elle était sévère et tout le monde avait peur d'elle, hein. Donc, il se rappelle aussi que souvent, ils allaient à des réunions où on apprenait le tarava, le hīmene rūʻau, hein. Donc, et même, il se rappelle aussi au moment de manger à table, tu dois pas boire de l'eau, il faut attendre à la fin du repas pour pouvoir boire de l'eau, sinon elle te prend ton assiette. Donc, c'est une des choses qu'il a pu retenir de sa grand-mère du côté de Tahaʻa. Et en revenant sur Tahiti, il parlait de son grand-père sur Papeete, qui vit sur Papeete. Et celui-là, par contre, c'était d'une gentillesse et plein d'amour. On l'appelle pas Hitler, celui-là. Non. Nounours. Évoquez vos souvenirs et n'hésitez pas à faire part de ces odeurs qui remontent peut-être à la surface. Je parle pas forcément des odeurs de cuisine, mais vous savez, les odeurs de toucher, de peau, d'un parfum naturel fait de monoï. Évoquez ces odeurs qui forcément remontent à la surface quand vous évoquez ces souvenirs. On espère que vous passez un bon moment. Il nous reste, allez, 8 minutes à vous accorder. ʻIa ora na. Bonjour. Allô. Allô, allô. Oui, bonjour Pascal et Suzanne. Bienvenue à la maison. ʻIa ora na, maman. Merci. Voilà, j'ai pas grandi avec mes grands-parents, mais dans les années 70, pendant les vacances, ma maman nous emmenait à Bora, comme elle est de Bora Bora, de Hanau. Alors, mon grand-père, lui, tous les dimanches, il allait à la messe. Lui, il parlait pas beaucoup. Il allait tous les dimanches, il allait le matin et après, il revenait. Dans l'après-midi, il retournait. Il parlait pas, il était toujours là avec sa Bible et jusqu'au soir. Mais des fois, dans l'après-midi, quand il revenait, on était sur la plage. On allait marcher parce que c'était interdit d'aller se baigner à la mer. Alors, il venait dire à maman : « Ah, il faut appeler les enfants là-bas, bord de mer. » Maman nous appelle : « Revenez ici à la maison. » « Ben, on se baigne pas, on va juste marcher. » Non, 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 non. Il fallait absolument pas aller bord de plage, sur la route. Il fallait rester à la maison avec mon grand-père, parce que mon grand-père, lui, on l'appelait aussi Hitler là-bas, à Bora. Il était très sévère. Alors, en tout cas, il était soucieux, il avait peur. Non, parce que, soi-disant, le dimanche, tu devais rien faire, quoi. Il fallait faire le matin de bonne heure, pas laver le linge le dimanche, il fallait rien faire. Enfin, ce qu'il nous disait, il faut prendre la Bible et lire. Ah oui. Lire la Bible. Mais comme nous, on comprenait pas le tahitien à ce temps-là, on parlait pas le tahitien, alors on allait aller chercher nos livres, sinon on jouait avec les enfants du quartier. Et puis, dans la semaine, de bonne heure, il se lève, il fait sa prière, tout ça. Et puis, il allait dans son faʻaʻapu, il allait sur la montagne. On le voyait presque pas dans la semaine. Le soir, il revenait. Toi, c'était, comment on dit ça, il venait comme ça faire, il est tout le temps en train de faire son travail. Et après, il va boire son café, il mange, et le soir, il écrit sa Bible avant de dormir. Mais jamais tu, c'est vraiment que tu as fait une bêtise, il te crie dessus. Sinon, il te parle, enfin, il était, comment on dit ça, moi, quand j'ai vu mon grand-père, c'était, comment dire, c'est quelqu'un de muet un peu, quoi, hein. Je disais des fois à ma maman : « Grand-père, il parle pas. » Oui, ben oui, tu comprends pas le tahitien, il va pas parler en français. Ah, oui. Il sait pas le français, hein. Il n'a pas réussi à te transmettre la langue, non ? Si, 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 c'est quand je suis descendue à Tahaʻa que j'ai appris le tahitien un peu. Voilà. Alors, mais seulement, lui, hein, tu n'entendais jamais de gros mots dans sa bouche. Ouais, quand il entendait des machins, des noms d'oiseaux. Des idiotes, des trucs comme ça. Alors, il disait sur ma maman : « Qu'est-ce qu'elle dit ? » Voilà. « Qu'est-ce qu'elle dit ? » Alors, mon grand, c'est ma maman. Ah oui, c'est vraiment, comme on dit, c'est du Hitler, quoi. Tu pouvais pas faire des faux pas, des faux gestes, quoi. Il est là de loin dans son coin à te surveiller, même s'il te parle pas, mais il disait sur ma maman. Mais sinon, c'était un homme, comme c'est un travailleur, hein. Ouais. C'était un travailleur. Et puis ma maman, comme à sa jeunesse, ce qu'elle nous a raconté, alors comme il y avait juste un garçon qui a été donné faʻaʻamu avec sa grand-mère, Alors, et comme elle était l'aînée de la famille, et puis c'était elle qui subissait tout le travail en ce temps-là. Elle allait ramasser des cocos pour faire le copra, tout ça. Parce qu'à l'âge de 50 ans, ma maman, elle avait le dos bossu. Parce que c'était elle, l'homme, quoi, hein, voilà, qui travaillait avec mon grand-père, quoi. Ouais. Mais sinon, il avait aussi son four pour faire les peilles, un grand four. Ah, c'était joli, ce four en pierre. Alors, le samedi, on faisait des peilles. Peilles bananes, peilles, voilà, des peilles bananes et des peilles ananas quand c'était la saison des ananas. Je sens l'odeur. Alors, on faisait des peilles. On faisait ça, il avait un grand, comment on dit ça, un fare tāmāʻaraʻa, on dit ça en tahitien. Alors, c'était là le grand four. Ouais, il faisait ça. Il avait des machins, quand il avait des maniocs, tout ça, il emmenait au bord de rue. Il avait une petite maisonnette pour vendre son ma'a, quoi, hein, du ʻuru, tout ça. Ah oui, il était vraiment, c'était un bosseur, notre grand-père. Et puis, c'est ce que maman, elle a hérité, quoi, hein, quand elle est venue ici à Tahiti. Elle était vraiment travailleuse, quoi, hein. Elle baissait jamais les bras, et puis elle est restée après avec mon papa. Mais côté de mon papa, c'est, comment on dit ça, c'est français. Parce que ma grand-mère, côté paternel, elle était, c'est une hindoue. Alors, c'était pas pareil, quoi. Avec elle, c'est les leçons. Alors, une fois que tu dis un mot de travers, elle est là à te rectifier. Il fallait que tu cherches c'est quoi vraiment le mot qui va, quoi. C'était vraiment le français avec eux. Et il fallait pas parler le tahitien. Il fallait parler que le français. Parce que maman, elle nous parlait le tahitien, mais on comprenait comment elle nous expliquait. Et ma grand-mère, tous les matins, elle venait chez nous pour faire, comment on dit ça, pour vérifier si on faisait notre travail, tout ça. Et elle aussi, elle était sévère, hein. Elle était sévère aussi sur nous. Et j'ai un peu hérité un peu aussi ça à côté de, pour mes enfants, quand j'ai eu mes enfants après. Alors, c'est pas question que c'est sévère, c'est pour apprendre, quoi, hein. Et j'étais, comment dire ça, j'étais contente que j'ai pu hériter de ce que ma maman, ma grand-mère m'a appris. Oui, au début, quand tu étais jeune, tu te dis, ah, c'est une sorcière, elle est toujours là comme ça. Mais non, mais après, quand tu grandis, quand tu fais ta vie, là, après, ça te revient. Ah oui, c'était vraiment, hein, c'est ce qu'on, comment on dit ça, c'est, tu as pu attraper ce qu'ils ont, ils t'ont appris. Il y a eu transmission, ouais. Voilà, une transmission, voilà. Ouais. Alors, ce que j'avais fait aussi sur mes enfants. Māuruuru. Les enfants d'aujourd'hui, et bon, ça écoute, ça écoute pas, quoi, hein. Sale gosse. En tout cas, on te remercie beaucoup de ce partage. On sent bien qu'il y en a plein encore de souvenirs. Ah oui. On te souhaite une belle journée avec tes souvenirs qu'il faut absolument encore partager en famille. C'est important de continuer et de pas attendre l'émission pour évoquer les souvenirs, c'est important. ʻApa, māuruuru, bisous. Te niuniuraʻa mai, ʻApa. Māuruuru teie māmā, te haʻamanaʻoraʻa i teie māmā, te oraraʻa, ʻaita ʻōna i ora mai pihaʻi iho roa i tōna metua paʻari, tōna rā māmā ʻo tei mau mai te mau ʻite atoʻa, ʻua faufaʻahia tōna māmā i roto i te haʻapiʻiraʻa a tōna metua, i tō rātou pāpā rūʻau, tāna noa e nehenehe e tāpeʻa mai te oraraʻa i orahia mai i teie rūʻau, oraraʻa faʻaroʻo, e taiʻo pinepine i te Pīpīria, te parau a te Atua, teie te hōʻē ʻohipa faufaʻa roa ʻo tei mau mai iāna i roto i te oraraʻa o tōna pāpā rūʻau. Ravis nous étions, et j'espère que vous aussi, de partager ce thème autour des Matahiapo. Demain, entre 9h et 10h, festif, on part sur le petit écran avec les séries d'autrefois, les séries de télévision, Zorro, les Petites Maisons dans la prairie, enfin, vous nous raconterez tout ça demain, entre 9h et 10h. ʻUa tae tātou i te hopeʻa o teie faʻanahoraʻa tā tātou, māuruuru iā ʻoutou nō te mau manaʻo atoʻa i te hōroʻaraʻa mai tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i teie faʻanahoraʻa. Ananahi, i roto i te piti o te tuhaʻa, hora 9, hora 10, te mau hōhoʻa i tā rātou ʻa haʻamanaʻo na. On vous souhaite une belle journée. Bisous, Suzanne, à demain. Māuruuru maitaʻi, bisous, Pascal. Pārahi ana. Dans un instant, en télévision, vos programmes scolaires, hein, avec Lumni, la maison Lumni. Et puis en radio, c'est France Info. On termine en musique avec celle préparée par Malotea, Bobby et Roau. C'est parti. À demain. Bisous. Nānā. Nānā.